hasta el momento. La tiene Rocha. Rocha y el esférico. Juega. George Rashford, coequipa portuguesa. Segura Dieguinho, também conhece bem este pavilhão. Diego. Rodrigo arriba para Pito. La marca es de Taborda. No lo toca Sarmiento, saca Argentina, pero Brasil está complicando con esos remates. Argentina. And his team have paid the price. You can't swing it off. Claramente é menos perigoso, não há mais palavras sobre isso. Diego a jogar com o Arthur, 6 contra 6 e consegue Arthur jogar para trás. De Madrid e através das câmaras de Gol Televisión. Saltou muito bem Espanha, crescendo em la adversidade, em la alternância de los registros tácticos. Hemos passado del 4-0 com Raúl Campos jugando muito bem e haciendo sufrir a Rodrigo. Agora passamos al 3-1 com um Juan Emilio muito dominante e sendo protagonista em ataque. Isso é uma grande notícia e temos que seguir em ese caminho. Porque hay que recordar que Fede realmente está tratando de dotar de personalidade o jogo de Espanha. Él bebe de duas influências. El partido hasta ahora mismo, pocas ocasiones de gol, pocas intervenciones de los porteros, muy físico, partido muy llevado a tener la posesión del balón, pero con poca profundidad todavía. La más clara es a cargo del Jaén, con ese tiro de Mauricio. Los Chiocchet, el héroe del primo cuarto de final contra el Caos, el su gol del 1-1, el primo en campeonato, es stato fundamental. Número de burrito su Follador, se ne va lungo lado sinistro.